Jotono sari kaham no information horlai thuha ri info mami khe chwng boni kamo beraiye rescue khemo keha le mairuha. Khe bo keha mairukmo bini achaimo phano tongphimi boro keha bini achaimo no chwng tai chini spokesperson je sanmale sapai thaha, hwnkhe tere bo bwrwi keha mairugo, hwnkhe bini manager de mane chwng bono details pura no chwng lapaiha. Khe tere tere bini je aborokno phano chwng rukphai romnai je me yaphang tongnai rokno pho. Khe tikna khe tonglai paidi, Bangalore o je bodei ma illegal samung tangnaima biskango tere mai phikhe biskango le khnai chak chak khe siye pura khe phiyoknai hin chwng pura guarantee rio. Pa olo chwng excuse bo khepai maya, mami hinkhe biskango le maya hai khe je phanai no phano khenai khe je abo thangye je customer no supply khenai bai khe je thangye bodima samung che tang tongnai borok no phano chwng je chini YBA o bekhe rules tong abono chwng ma khenai. Khe ta o bini mtano chwng handover no ma khenai ha tini horo hinwi no. Hwnkhe bung to tere bodima samung chaya hinko, samung chaya tangya hinko se haba hwnkhe ta khe bini mtano chwng handover khenai hwnkhe bini mtani mukhudio chwng bo YBA rok, Bangalore Regional YBA rok, borok cheherok romrukye bono kosto kolongko khe borok phano khelaijai bono jatini bagwi samung tangye romphriye romye tibiha mairuha bini life phano secure wngha. Khe bini mtano chwng kok thaya thani sungnai je YBA Bangalore Regional rok bono romye bono safety khe bini mtani yago yaphai rwma bai khe bo responsible bo twina naima ta o bini daityo. Hwnkhe nole ta o Bangalore YBA region rok nole kwma thaya thani kwma samchu brother. Swkang chini chwngno ano bo aro bai si thango bo ano bo sabo sak ya khe ma thani bo narok borok mai ruk phiya ba jotono no.